Parlamentu Nasionál hamutuk ho Governu daudaun ne'e halo hela diskusaun jeneralidade ba proposta lei númeru 23/VI-A, kona-ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026, ho montante biliaun 2.491 resin, ne'ebé daudaun ne'e iha faze jeneralidade. Tema ba orsamentu tinan oin nian maka investe iha transformasaun nasionál, integrasaun rejionál no dezenvolvimentu inkluziva. Tanba ne'e tuirmai deklarasaun ka observasaun husi bankada parlamentár sira relasiona ho tema husi Orsamentu Jerál Estadu ne'ebé Governu propoin iha tinan 2026. Prontu, tema jerál ne'e ohin kobre iha asuntu tolu hanesan ita-boot rasik dehan. Maibé husi aspetu ne'ebé mak ami haree ne'e barak liu mak halai i ladún investe maka'as liu iha sasán sira ne'ebé mak ita sente katak ida-ne'e nesesariamente governu tenke ser investe ba. Ne'e mak saida? Dezenvolvimentu. Agora, husi dezenvolvimentu ne'e rasik hanesan ami mensiona tiha ona, husi orsamentu alokasaun ne'ebé mak sira halo daudaun ne'e, 2.2 ou 2.4 bilhões ne'e, halai barak liu ba despezas rekorrentes, ne'e? Ida-ne'e katak ita haree kobre ba saida, halai liu ba saláriu i vensimentu, halai liu ba kapitál menór sira, i halai liu ba kazu administrasaun. Maibé ba investimentu ke ita ko'alia reál, ba hodi haree ba povu ninia vida, entaun ida-ne'e ne'e ladún boot. Ita haree menus tebetebes. Entaun tanba kapitál dezenvolvimentu ne'e ki'ik, tanba ne'e mak iha ami-nia intervensaun durante loron rua i ohin ba loron tolu, ami sempre husu ba governu atu tau matan no haree i hodi se bele karik reviza fila fali sira-nia prioridade. Tanba sá mak importante atu reviza ba prioridade? Atu bele hatuur fila fali sira-nia prioridade ho loloos, liuliu halai ba dezenvolvimentu. Sé mak tenke ser sai foka ba dezenvolvimentu, mak ita-nia povu. Tanba durante ida-ne'e hanesan ita hotu hatene katak povu sira halerik hela. Halerik ba saida? Halerik ba asesu ba edukasaun di'ak. Halerik ba asesu ba fasilidade saúde. Halerik ba asesu ba sira-nia moris loroloron nian, hanesan rendimentu iha baze. Ida-ne'e importante la halimar, entaun vida agrikultores. I ita mós haree katak governu iha dala barak hatete katak sira hakarak atu tau matan ba vida sosioekonómiku, mas vida sosioekonómiku ne'e atu transforma oinsá se ita la investe másimu iha área sira-ne'e? Ida-ne'e mak sai preokupasaun ba ami iha opozisaun. I nu'udar opozisaun ne'ebé mak responsavel, kuandu bainhira haree katak situasaun sira-ne'e seidauk, governu seidauk responde ho di'ak, maka ami-nia knaar ida mak kontinua hato'o ita-nia krítika konstrutivu. Krítika ida ke aprezenta kedan ho ita-nia solusaun. Solusaun mak saida? Husu ba governu atu tau matan, atu fila ba haree fila fali prioridade sira, para atu hatuur fali prioridade sira iha fatin loloos, atu nune'e bele atende ba iha nesesidade povu nian. Hanesan ita hotu akompaña, liuliu hanesan horisehik, ha'u fó ezemplu, Ministra Finansas rasik hatete katak orsamentu jerál ida-ne'e, wainhira antes sira atu halo planu no atu prodús programa, sira mós halo, ita bele dehan karik dehan halo konsultasaun. Konsultasaun ho públiku, hamutuk ho estatál, bá to'o iha baze, hodi rona povu rasik nia hanoin. Entaun sira mós halo inkluzaun ida, ke sira mós hatama ita-nia maluk defisiénsia sira-nia hanoin, ita-nia povu ki'ik sira iha baze nia hanoin. Mas será que ida-ne'e ajusta ka lae iha sira-nia programa ho planu ne'ebé mak agora atu iha orsamentu ne'e nian? Ajusta iha ne'ebá ka lae? Adapta mós iha ne'ebá ka lae? Refleta mós iha ne'ebá ka lae? Tanba maioria parte povu ohin loron halerik ba saida? Halerik ba hahán, halerik ba saúde, halerik ba edukasaun, halerik ba moris ida própriu, moris ida dignu. Ida-ne'e mak sai prioridade. Mas ida-ne'e tau ka lae? Ida-ne'e mak kuandu bainhira opozisaun haree se karik governu seidauk hatuur, maka ami kontinua sai matan, ibun no tilun povu nian iha uma fukun ida-ne'e, atu kontinua fó hanoin ba governu. Atu kontinua krítika ne'ebé maka mai ho krítika ho saudavel, krítika pozitivu, krítika konstrutivu, para atu kontinua bele hadi'a mós governu nia servisu. Baibain ema sempre hatete, kuandu opozisaun ida forte, maka governu sei halo servisu ida di'ak liután. Loos ka lae? Ne'ebé ha'u sente ha'u-nia komentáriu badak mak ne'e. Sin, obrigada. Dezenvolvimentu ne'e tenke ser haree. Dezenvolvimentu nia kategoria ne'e saida? Dezenvolvimentu ne'e tenke ser foka ba iha ita-nia povu. Ida-ne'e mak sentru ba ita-nia dezenvolvimentu. Ita tenke ser tau prioridade ona. Dezenvolvimentu ida hanesan, dezenvolvimentu ida sustentável, dezenvolvimentu ida ita haree katak dezenvolvimentu ida renovável, dezenvolvimentu ida di'ak ba sira-nia an, ida-ne'e mak ita tenke ser tau. La'ós dezenvolvimentu ida ita ko'alia dehan harii buat sira ne'ebé maka luxu, harii buat sira ne'ebé mak boot, mas sé mak atu uza? Ha'u fó ezemplu, se ita loke dalan boot-boot, sé mak atu uza iha dalan sira boot-boot ne'e? Povu ki'ik sira ha'u sente sira la uza, loos ka lae? Povu sira ne'ebé mak iha kareta bele uza. Mas se fosse ita investe iha agrikultura, ita tau orsamentu boot iha ne'ebá, nia sei prodús ai-han. Sé mak sei hetan asesu, automatikamente ita-nia povu. Ida-ne'e mak ita tenke ser realístiku, wainhira ita halo ita-nia definisaun ba ita-nia dezenvolvimentu, no ita tenke ser hatuur prioridade sira ho loloos, atu nune'e ita bele aloka orsamentu mós ho loloos. Ida-ne'e mak prioridade prinsipál husi Orsamentu Jerál ke ami hakarak atu haree katak iha futuru ida-ne'e tenke ser halo. Ha'u atu hatete de'it, órgaun soberania ne'e kan iha haat, ida mak Prezidente da Repúblika, rua mak Parlamentu Nasionál, tolu mak órgaun ezekutivu, aliás governu rasik, haat mak tribunál. Ne'ebé servisu ne'e ida-idak nia kompeténsia. Ita ko'alia kona-ba programa ne'ebé planeia husi órgaun ezekutivu no hatuur ona iha Orsamentu Jerál Estadu tinan fiskál 2027 ne'e, ne'e pertinente no patente tebetebes. Ne'ebé, na kualidade hanesan deputadu, ha'u hatete de'it bankada Kama Nai Kaburas Unidade Nasionál Timor-Oan nafatin fó fiar ba iha governu atu hala'o ka ezekuta orsamentu sira-ne'e tuir programa hirak ne'ebé maka trasadu patente iha planu asaun anuál tinan fiskál 2026 nian. Hanesan ita hatene katak integrasaun ida-ne'e la loos foin agora. Dala ruma ita haree buat ne'e katak foin agora no servisu ne'e koletiva. Maibé labele haluha. Ita tama ona ba ASEAN, país ida husi países Sudeste Aziátiku nian. Presiza hatene katak luta ida-ne'e hahú kedan 1974. Ita haree husi dokumentus ne'ebé bele komprova, ne'ebé hasai rasik husi ita-nia Prezidente da Repúblika. Ha'u la lakohi temi, maibé ha'u hatene katak ne'e referénsia ida ne'ebé mak di'ak tebetebes atu jerasaun foun hanesan ita sira-ne'e tenke buka atu hatene no haklean ba lutansa ida ne'ebé maka ita-nia lutadór sira luta to'o iha dia 26 fulan kotuk ita bele hola parte hanesan país ida iha Sudeste Aziátiku ne'e. Ne'ebé ita fiar nafatin ba ita-nia na'i-ulun sira, espesialmente ba ita-nia símbolu unidade nasionál maka ita-nia Prezidente da Repúblika, no ita fiar mós ba ita-nia governu, liuliu lideradu husi ita-nia maun boot Kay Rala Xanana Gusmão, fó fiar. Tanba ne'e mak labele haree ba programa hirak ne'e no sai fali dezafiu. Ou ita haree problema ne'ebé iha, no dezafiu ne'ebé, labele sai barreira atu ita labele avansa ba oin. Ita tenke fó liman ba malu, fó fiar ba malu, atu nune'e ita bele hamutuk la'o ba oin, hodi bele sustenta ita-nia moris rasik iha país Sudeste Aziátiku ne'e. Ko'alia kona-ba dezenvolvimentu inkluzivu, espetativa ita-boot nian husi Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026 ne'e, saida maka bele kontribui ba povu nia moris di'ak, liuliu ba espetativa ba dezenvolvimentu inkluzivu ne'e rasik? Dala ruma ita ko'alia katak orsamentu ne'e ita la fó barak liu ba área setór ne'e produtivu. Maibé, dala ruma mós ita la hanoin katak la loos ita mak ezekuta. Klaru katak governu bá ezekuta liuhusi nia entidade governamentál, ezemplu hanesan edukasaun, saúde, agrikultura, no sira seluk tan, sira mak sei ezekuta. Importante mak ne'e, ita labele haree de'it katak buat ne'e di'ak ka la di'ak, maibé ita tenke fó fiar malu, ita hela ho liafuan fiar an, no fó fiar ne'e ba órgaun ezekutivu, no ita hotu akompaña. I husu atu órgaun ezekutivu tenke hala'o servisu ne'e ho estavel, saudavel, sustentável, bodik nasaun, i ba nasaun, bodik ba povu Timor-Leste. Ida-ne'e mak esperansa ida husi deputadu. Di'ak, tema Orsamentu Jerál Estadu ba tinan ida-ne'e maka investe iha transformasaun nasionál, no integrasaun rejionál i dezenvolvimentu ba inkluzivu ne'e. Tuir proposta lei 2026 Orsamentu Jerál Estadu anu fiskál ne'e, ita aposta ba pilár haat importante ne'e. Tanba ne'e mak governu aloka orsamentu ba iha protesaun sosiál, infraestrutura, rekursus umanus, no setór ekonómiku. Orsamentu haat ne'e aposta ona ba iha interese nasionál. Ita haree husi dalan ida maka mais importante maka governu ho boa vontade, ho paixaun, investe iha protesaun sivíl. Hanesan dalan ida para oinsá mak dignifika ita-nia povu. Liuliu valoriza ita-nia veteranu sira, ita-nia inan-aman ferik-katuas sira, ita-nia defisiénsia sira, para sira bele iha direitu ba Orsamentu Estadu ne'ebé maka governu trasa. Ne'e hanesan laran-luak governu nian para oinsá mak dignifika ita-nia povu sira. Segundu, iha investimentu ida masivu tebetebes iha kapasitasaun rekursus umanus. Tanba ita hatene katak Timor-Leste nasaun ida ne'ebé mak presiza dezenvolve ho di'ak liután, para atu atinje mehi ne'ebé maka di'ak ba futuru. Tanba ne'e mak governu investe orsamentu boot mós iha kapasitasaun fundu ba rekursus umanus nian. Ida-ne'e atu demonstra saida? Atu demonstra katak previzaun governu nian ba oin, ba adezaun tama iha ASEAN ne'e, liuhusi buat sira hanesan ne'e. Tanba ne'e maka iha mós investimentu ekonómiku, governu iha ona hanoin para kria banku BNDTL. Hanesan tipu de investimentu ida. Hosi parte diversifikasaun ekonómiku para oinsá mak bele fó biban ba ita-nia setór privadu sira, para bele hetan kréditu, para oinsá mak bele dezenvolve setór produtivu sira, hanesan agrikultura, setór privadu sira, para bele hasa'e kresimentu ekonómiku, hodi bele tulun dezenvolvimentu nasaun ne'e la'o ba oin. Sorin seluk iha infraestrutura, mais importante liu, tanba ita-nia nasaun ne'e sei dezenvolve hela. Ita-nia infraestrutura báziku sira kuaze 50 to'o 60% sei aat hela, estrada, bee moos, eskola, ponte, buat sira-ne'e. Tanba ne'e mak governu mós tau atensaun másimu ba iha ne'ebá, para oinsá mak iha orsamentu 2026 ne'e, pelumenus bele rezolve balu, i balu ita bele rezerva ba iha tinan oin mai. Tanba ita-nia nasaun ne'e ita dezenvolve fazeadamente, tanba ita-nia nasaun ne'e la'ós nasaun monetária. Ita-nia nasaun, nasaun fiskál. Fiscal year ne'e katak kada programa ita trasa iha tinan lima dala ida. Tanba ne'e maka governu bele iha hanoin boot, bele iha planu boot, maibé tenke implementa tuir fiscal year ne'ebé maka determina. Ita haree hosi orsamentu, governu só bele levanta de'it hosi fundu RSS ne'e, kuaze 60%, hodi kobre buat sira ohin ha'u temi uluk ona. Entaun, hosi ida-ne'e, governu tenke iha planu para atu diversifika fali, oinsá mak atu bele hatama fila fali reseita ba iha kofre do Estadu. Sin, iha pontus lubuk ida ne'ebé maka ha'u sita, ne'e faz parte hosi integrasaun rejionál ne'e, ne'e preparativu ida. Para oinsá mak bele hasa'e ita-nia kapasidade, ita-nia prezensa iha kawasan rejionál ne'e. Iha aspetu hotu-hotu, aspetu sosiál, kultura i polítika. I governu agora daudaun ne'e aposta liuliu ba iha dezenvolvimentu rekursus umanus. Para oinsá maka ita-nia juventude sira, ita-nia autoridade sira, ita-nia polítiku sira bele kompete iha nivel rejionál. Proposta Lei Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026 ho montante biliaun 2.292, aloka ba saláriu no vensimentu hamutuk millaun 476.870 resin. Transferénsia públika millaun 820.710 resin. Bens no servisu korrente hamutuk millaun 447.904 resin. Kapitál menór hamutuk millaun 32.556 resin. No kapitál dezenvolvimentu hamutuk millaun 436.447 resin. Ita espera katak ho alokasaun orsamentu tinan oin sei kontribui ba dezenvolvimentu Timor-Leste, liuliu hamenus kiak hodi hamenus kiak iha Timor-Leste no loke kampu servisu hodi kontribui ba dezenvolvimentu Timor-Leste. Agapito dos Santos no Joanico de Araújo ba Tatoli.